oyiqala namhlanje nam Thixo isandothusa ukuze somandla Thixo wam abantu bakho bangeva ukuthetha kumntu khawususe na Thixo isaqala Nkosi leservice amehlo Thixo kwabandaziyo nabazi somandla Thixo wam ondithume ngona abantu somandla abandazi babothetha wena lo mzimba Thixo ndiyawunikela kuwe. Use this body for your glory in Jesus' name, amen. Singahlala phansi bodwa bam ngokuzithoba okukhulu qale utata walapha ekhaya uBishop uApostle nomama uBishop Nyanga uxawame nisuka naye eKapa uApostle Desanela, the man of God bangcwele endicholileyo ndingumlahlelwa phandle yandingenisa endlini yanditshula nindibona ngandijonga nje yile ndoda otherwise ukudibana kwam nandimpasha kunzima nam ndizigoba kunzima ile walibheka umoya. Haleluya. The man of God phakathi kwethu ndiyabulela nonkosikazi wakhe absebisha kwaNcwele besikuye Kapa. I'm just from Cape Town last week. Bekumnandi kakhulu otata abefundisi baNcwele the apostles zaleni ndawo yaseGqeberha, the prophets, the evangelists, the pastors and the teachers, oBishop bambonke balapha ama-intercessors, ibandla lomzimba kaKristu, i-worshipers ezishona mlandana bam andinayo umona ndinejealous umona ke abantu abantu aba-negative angithi but jealous abantu aba-positive. Hallelujah. Uthabanisele kakhulu. There's a lot nizoyifumana kule revival ekhonsena abantu abatsha before uqale inyanga yenu. There's a lot nizoyifumana. Uthabanisele kakhulu. Ashayizana baqala for ukukhonza. Ngizozazisa kakuhle abangcwele ngomsebenzi lwendikuwo kodwa ukuzazisa nje okuncane. Ndingumntwana kaThixo ofunyenwe livangeli, ndakhuliswa ngembeko kaZenkulu kwibandla lase-Assemblies of God. Ngo-2008 uThixo wandikhupha inkonzo yobufundisi-ntsapho wathi ke mandiphume ebutitshaleni ndiyoqala umsebenzi wakhe. Wathi ke ixesha lam ezembula lifike ekupheleni kodwa ndingaze ndibalahle kuba andinto ngaphandle kwekhaya. Since then ke bangcwele ndaqala ibandla ekuthiwa iChrist Body Unity Church iseminari nakwiziphaluka. Okokuqala njengoba size kulo mbono ucala kuba namhlanje nasitendi abafana nje ababini babezizitendi zamshini owanamhlanje. I'll try basenze some other means ngomso iplasterwa just because ngenxa yexesha ndingathanda xa ndizongena kuyo. Don't expect much of the preaching because nirhamba isinke nomuntu oze for the first time ayibuza uba yintoni leni kuyo akwazi ukuyicacisa uba hayi kuthiwa yile nto. Bangcwele kuzolontshwa apha eBhayi umbono ongaqalwanga ndim, umbono ongenguwo owam endixa ndizichaza kuwo. I'm just like a backup generator yalo mbono. Then ukwenzela uba abantu ba-understand uba andina-intention yokuqala icawe ngalo mbono, andinanjongo wakube khona i-movement ngalo mbono. Ndigqibe kolokuba as much as ingumbono kuyi-message. Hallelujah. As much as yona kwi-founder yombono apho uThixo wawubeka khona
kuReverend Nicholas Hepworth Bhekenkosi Bheku. Mna ndigqibe ukuba mandiyiphushe le vision kaThixo awayiqala ngaye ukwenzela uba ndingaconfuse abantu kuthiwe kune-movement entsha eqalwe ngutata uMadikizela. So as to avoid uba kube khona i-repetition yezinto eziye zaphelela endleleni, this is a message for the entire body of Christ. Apha sizokhulula ukuba eBhayi, eGqeberha, wonke umuntu onebandla akhonza kulo ongumzalwane abe proud ukushumayela avakalise lo myalezo othi Africa back to God, the Bible way, or in the Bible way. Izokhululwa lento for the entire church of Gqeberha, so that nomuntu ongekhoyo apha azazi ba u-included kulento ezokwenziwa nguThixo apha eBhayi. Injongo kaThixo ngalo mbono owaqalwa ngutata uBheku kukuba ngokufike ixesha lokuba into engiloko ikhonjwa kude kuthiwa le mvuselelo enkulu iyeza. Uma bengakonoba kube khona abantu uThixo abanika ukwazi amaxesha, I'm telling you, bekungathi ufike ixesha lokuba uYesu ebuya isakhonjwa phambili. Then uThixo kuzofuna nje lelo lizwi. Then uThixo uhlala esenza history repeats itself. Oh, when there is too much confusion in the church, uThixo uzisa i-message, uThixo uza nge-voice. Every time xa kuzoba khona utshintsho kuqale kube khona i-confusion, whether in the government or in the church, utshintsho luqala nge-confusion. Njengangoku uThixo ebuyisela emilisela lo mbono wakhe, there is too much confusion in the house of God. There is too much confusion in the government of South Africa. Then ukuze abantu bangophuki mabayazi abantu bakuThixo uhlala esenza njalo kakade. If you trace from the scriptures, lento eyenziwa nguThixo ngoku yinto ehlala ukwenzeka. Follow the scriptures. Xa sele ibandla eba umtyholi ugqibile ngalo, uyalivulela uThixo ngabom utshaba lo operate as if God will never awaken the church. Then bayophuka abantu abangawa understandiyo amaxesha ne-events of the past eseBhayibhelini. Then zabe sifundile bangcweleke ilizwi that relates to what I'm saying in the book of 1 Chronicles chapter 12 verse 32. Ndibe sendicela ke ukwenza isilumkiso kwisifundo sonke saseGqeberha ngelizwi lesibini elikumaleka Esther chapter 4 verse 14. Both scriptures zithetha ngexesha, the importance of understanding times and seasons of God. Hallelujah. Amen. The privilege ungathi nje umyalezo wami xa ufuna ukwasihloko sanamhlanje uthi the privilege of understanding times and seasons of God. It's a privilege. Hence akumele umuntu who happened to be privileged
aqhayise ngalonto. Yoqala, once you call it a privilege, ifana nenceba athi uPaul in the book of Romans chapter 9 verse 19 uthi ndimenzela inceba osokuba ndithande ukumenzela inceba. No one should question when uBishop Nyanga enza le ceba ngubani uThixo. When God prefers to take omnye wethu asikhile ngaye inceba kulomuntu. Akumele lo muntu ame athi ndimi inceba uThixo ubesenomthatha nabani other than you. And akakukhetha uThixo because hallelujah ukuthatha for the fulfillment of his plan. And if you happen to resist, baninzi abantu uThixo avela abavuse endaweni elemele ba uvuswe wena. And akukho nto elimaze incebo zikaThixo ngokuba reluctant to accept your calling. Uthixo avuse umuntu enze exactly what you ought to have done. Uthixo umuntu okholetisayo uyathanda xa into ungayenzanga luzawuyenza ayenze ngaphezulu kwakho so that ukhwele nje uyothwala. Hallelujah. You know what I like kule field yethu umuntu obeyiphethe into kaThixo yamphucuka kona alternative yokuthwala which is worse. Umuntu obeyiphethe into kaThixo yamphucuka, there is an alternative yokuthwala which is worse. But ndiyakhalela to address le yokuthwala ndiyi-address from imveli ndiyizise nje apha kuthi thina abaphathi bemveli kaThixo. Xa unokulanda thina abantu basemakhaya ke ezilalini phaya imizi ebityebe ngenyoka, imizi ebekuvukuthwa but kuthwele. Xa ukhomba lo mizi ngamaqhenge akukho nentsomi yobutyebi. Ndithetha noma from i-perspective yasezilalini ndinolana imizi ekuthiwa bekuphothulwa nezinja zenyamasi anenqanga ngenxa butyebi. Lo mizi ngoku kusemafusini. Why? If I were to advise the black house, bendawuthi uselfish umuntu othweleyo. Umuntu othweleyo, he or she is so selfish. One, after his or her death, ezi zinto zidla inzala. Kukufuna status only for your sake, but after your death, lento elikutyebisa inquqa inzala. And most of the times I hlangana chat and ayinabo ubungcwele. So umuntu othwalayo machance sebenzisa amanana bayibone labantu bayibone labantu senza abantu senza lethi. Hallelujah. Wayibhala before ndizalo lethi. Hallelujah. God bless you. All right. Andaba wayitela lento nabangcwele because out of the context but uthi from details. Kuyafuneka bodwa abantu xa ufumana ithuba uncede the nation. Because the lento ngo ayinanto yakwenza nebandla per se izawuhlangana ntoni nesizwe sakuthi kuba lento is an ongoing process. Abantu bacinga lento iluncedo but it destroys our families. Abantwana ebezobabalwa nguThixo noma ifamily yakho yasokola ebezowaba kwabe in the generation to come bavusa ikhaya
babulawa badlwa inyoni. Ngamanye amazwi, you have just finished your generations. So nakule yethu yabefundisi ayihlukanga kule yasemveleni uthwala. As kuthi thina befundisi, I believe abayabela cala isazela asikho kangako because it's into eyamkeleka. Yathi indoda bayithwalanga ayondoda. Yathi yangasasithethe. But ndiyafuna nje ukuba umuntu obesindisiwe initially, whether she was a brother or a sister, he was a brother or she was a sister, was wafunyanwa lubabalo lwe-anointing, wasebenzela ubukumkani bukaThixo, wayibona imimangaliso yokusebenza kukaMoya Ingcwele ngaye. Sekuthi all of a sudden ngokungafuni nje into encinci, because abantu abantwana abavuze uSathane. Lento yenziwa ngumtyholo xa wonile ungacela uxolo uhlambulule. Yile nto abantu ba umuntu xa ethe waphulukana nezinto ebezimsasteyina, emele ba umuntu uyarepenta acela uxolo kuThixo ohlwaye okomzuzwana. uThixo enze lento ayenzayo ku-Elisha xa ke ngoku i-anointing ibuya isibuye idouble. Asumuntu angakwazi ukuzithoba kuThixo because ukubetheka yinto yalo msebenzi wethu. Haleluya. Ukubetheka amadoda kaThixo yinto yale ntsimi yethu. Sisensimini ephethe ukubetheka. But ayithi loo nto ubetheka uyothwala. Betheka uhlambulule uguquke ucele uxole kuThixo. If uyohlwayisa unyamezele isigwebo sakho okwethutana, uphinde uzibuyisele enkosini ehlala ilangazela whoever comes back ngokuzirepent. So I believe sendithatha nonyana bangasangena kulento. Right. Kuba inyonganya uThixo ayithethayo inesizathu. I want to tell abefundisi bancane ayikakubi elo xesha belike lavulwa ngabo but not ngoku. Noma imeko yebandla itexe kangakanani, don't allow devil to abuse this opportunity evulwe nguThixo yokubuya kwezinto zokuqala. Ungathi xa uphakwayo uphume sephako. Dinebhesha yakho umlilo sabasha uphenja. Kwabekwa amanzi asazobila qalungu. Kusazobondwa itsale wahlala wenyamezela. Xa kufike ixesha lokuphaka uhambe uthwala. Oh my God. And that is the reason I sing Elisha for Jesus. Jesus in love. And that is the reason I sing Elisha. Jesus came down and take me.
Ngenani masangweni akhe ngokubulela nasema kusine the destruction of the children of God, the privilege of understanding times and seasons of God. Oba ukhona abangcwele into enganamsebenzi nayo uSathane ngumuntu oyena engalazi xesha. Okay. Once you fight the devil without properly understanding times and seasons, with your guilt, there's one thing that shakes the devil: the understanding of the seasons and the times of God. Isela
itshintsha. Thina sitishana ezindala esingaba kamnandi. Akho nto emnandi njengoba xa uthisha abantwana uyezwa ileke apha. You just ask, where did we end yesterday? Photosynthesis. The topic of today is about photosynthesis. And we made it because it's the clashing of photosynthesis. Baza upasa abantwana nge-photosynthesis etishwa ngexesha layo. Abaphononongi bemfundo, the so-called calculators, zizo ezijonge isyllabus nezibona uba isyllabus ngoku ngokwe-standards zakwa-education has to be changed. Bajonge ixesha. They compare the education system yelizwe labo versus the systems of other countries. Then kushiba ixesha, if we keep on teaching this old syllabus, so shiwa the standards zamanye amazwe, then because of time, because of season, it changes the syllabus. Akho lebuhlungu njengomuntu ohlala kwisyllabus engasasetwa kuyo. It's worthless to teach abantwana what has been taken out of the curriculum. Akutshintsha isyllabus our education kune period ka phase in and phase out. Akuve kuvale umalo nje iba nezigaba iya okhutshwa le kancane mina wathi ungeniswa lento intsha until the equation is balanced. Kuthiwe ngoku whoever teaches this curriculum, this syllabus, akamkelanga in the department or the system of education, is syllabus ichinchile. Abantwana bakho knowledgeable because of your style of preaching, photosynthesis. But if the examiner has changed, who are you to keep on teaching it? You know, one other thing by Pepe, we are talking about number single examiners, but there is only one moderator. So that we can move. Then our moderator is the Holy Spirit. Hallelujah. The examiners of Christ will take great power.
wabona uThixo ulungile. Iqalapho into yokubethwa kwebandla ungakhathalele eyona nto ekudalwe ngayo ixesha. If we want to destroy the enemy of the kingdom of God, let us understand the seasons and times of God. Come to from the book of 1 Chronicles chapter 12 verse 32. Sikesive ngabantu uThixo ababekele lo mqhamshulo wokutshintsha kwesilabasi. Verse 32. Kunyana baka-Isakare abawaziyo abaqondayo amaxesha ukwazela angeke kwenze ama-Israyeli babengamakhulu 2. Abantwana ukungaba babengakhamba khona abantu abaseKuDaniyeli ngebahlala more than 7 years. And ukuhlala kwabo more than 7 years babezovulela i-opportunity uJohn. They were so privileged that some of the people who existed in their generation understood that Israel after 7 years uzakhululwa eBabylon. Awulanda isitori sikaSirayeli eseGibhithe converted. There was an extension of time which was uncalled for. And they were spark with the Lord. Nakuthi bandla lasiphelo, bandla elizawuphilwa, bandla elinde umakoti ungene wafihla nanto yokwasisa ibandla okokuba kuxeshane in terms of God's plan. Nangela kasabangcwele uzofundela ekhaya. Ngiyayithanda ke la chapter ibonisa the sons of Jacob ngokwezipho zabo. Awufunda from the Bible you'll find ba abanyana izinto okanye xa kuthethwa ngonyana ngamnye zi-thousands, 5,000, 20,000, 70,000 each and every son. Ayinanani lincinci. Those are the soldiers of David. Inkosi ezonceda kumkani uDavid. But verse 32 from the sons of Issachar who understood times, they were only 200. Then ibonisantoni lento as much bangabaneza abantu uThixo abaphe different gifts of the Holy Spirit ababalento abadli ngoba baninzi kakhulu. Hallelujah. The reason is known only by God by why they don't man. But in the actual date, if umuntu ebe don't understand amaxesha bekungathi udile because there will be competition. Namuchilo. Then what? God wouldn't benefit from that. But we better to the chosen few for the entire church. But because of the spirit of denominationalism, moya wobukawe bathesebekhona bevuswa nguThixo onyana baka-Isakare batshintsha umyalezo yangamagama
washifta ifocus wahluthisa indoda ezenombono. Any prophet umbono ayingoka umprofet kwebandla. Xa uThixo enika any woman of God umyalezo ayingowecawa yakhe ngowebandla. Ndamthanda umoya ingcwele nge-7 kaMarch xa silontsha for the first time lo Africa Protocol in the Bible eKapa. Xa ndiphakanyiswa pha ndiyambona ukuthi kuba andenze akhethe into engenagama, into engahoyekanga, umuntu ongakhathele naqhula sakhe. Uthi utata he was correct ngokwe-order of today's politics. Ukuthi sawuphakamisa i-visionary. Yabona mhlawumbe into ingakwenza ube puffed up. You are under visionary. Uphakama mna le. Ngoba bonke ngoba ndiyabethwa. Unonsekana ungene. Uzolifaka iphasi. 1 umbono engowami. Ngokatata uBhengu. But I was addressing a little world power. Young people in this area will power address a man go in my talk. Tata in Mike did Manuel who's double cool. Umoya ukuthi manje ilungise into engalimaza umbono ifundiyeke ngoku. Mna andiyo-visionary ka-Africa back to God. Mna nje ndifana ne-back-up generator yalo mbono kaThixo kaBhengu. So excuse me, kuzophakama umcacisi wombono kaBhengu. Mamela, if ndandingancedwa nguThixo andenze ndibe ngumuntu ongathanda isikhundla ndandiliftwe ndabekwa phezulu sebephakela abantu befuna ukubona lo muntu ndiyabulela ukuthi ovusa onyana baka-Isakare abayaziba ukuvuswa nguThixo akavusele wena, your family, your church, your area, your society, but the body of Christ. Abanyana baka-Isakare bonke nizobabona ngento eyi-1. Baninzi. I'm not the only one. Baninzi. But sizababona ngento eyi-1 bazothi show humbleness, obedience. Abazibanda abantu abathanda ukuphakanyiswa njengoyise wamasela. Into yokuqala bazokwazi uba they are just nothing lubabala. Abemayo phambi kwebandla likaThixo, they will understand ngoba as much as unikwe mna umboko, there are men of God in our midst who can do more than I do. Abazuba namdla wamagama wabo to be upgraded or lifted up. Bazathanda umyalezo ufike nasemkhukhwini. Those are the sons of Israel. Umsebenzi wabo kukuxelela ibandla kuba
kuxeshane uthini uThixo. Abantu abaninzi ezangotshe xa befika ebandleni bathi kuxeshane ngoku uthini uThixo. Ndizokwenza lonke bhayi. Angampilisi bangakunexhala bangcola akukho kwantara ezosala. Unenkonzo yakhe. Unenkonzo akhonza kuyo unyana. Banenkonzo abakhonza kuyo apha. Bangumzimba. Asihambi ngegama lecawe. Icawe iChrist body sishempatha. Ekapa sendisaziwa ngalombono. Andinane intention yokuqala iChrist body ekapa. Njengalapha eBhayi andinanomdla noba abantu bakandiloba ngemali ezinkulu. I'm not such a type. Ihlwa mnandi into bathi emntwini qala bakuphakamisa aphoso inkozo ezimbalwa uthi uqhele you start undermining. Only 5 cents. What is this? Yabona madoda mamathi imali ayizuphela le crusade ningazi bayithola imali. Sawuphuma apha siyazi ba ngoku kaThixo yintoni imali. Yenza ntoni imali ekukukanini. Okay. Ayikhabe ngoma ndla ngamenzela ngigile ibhotini. Asezo. And kakhontrola ndiye. Angehlangana nebonaka. Kwakuthanda umnyakazi wabo. Abazanyiswa kanti mama ndiwazamisa nje wehla moya nalini moya uready. Khapha baba mashe wakho. Hallelujah. Yabona ndizokwenza umsebenzi olula. Ndizothi uthi kuxeshane ngoku kumele kwenziwe ntoni ngoku. Ndihamba nephini yami siphinde ngithanda. Scripture kuyakaba oluhlobo lungonyana bakaIsakare eyabo iCrown ayiko kumisa intente abazufumana crown njengoPaulus abajeza ilizwe bemisa intente njengabafana balapha iCrown yabo esekumisa intoni intente. ICrown yaba baka Isakare kukuthetha nje cha uba uthini uThixo mawenze ntoni ngoku. Bangcwele ngivumele ndithi nam ndisacela Nkosi lo mbono ubanzi lo mbono unzulu lo mbono mde lo mbono uphakamile. No one man can manage lo mbono awuwona. If you want to play a losing game, take it back to God. Umenze your thing. Kungasanike Bangcwele izawucontestwa. It can be controversial, but something for sure. When the syllabus has changed, kumele nawe uchange. Amandla ukupasa akusekho kule
yonke imandla amandla kamoya oyingcwele engathi wasekho. uThixo usebenza parabolically. Into emesinxolela andizakwahistory kakhulu. There are three graphs for mathematics. Straight line graph, the hyperbolic graph, the parabolic. Yes, sibeka le. Mnye umuntu emhlabeni oke waphila a straight line graph kind of life uKristu. Ozele engenasono walingwa waedwa akafunyanwa enesono wadwa yofa. He lived a straight line path. Aphensemini yokusindiswa simane ukubetheka. Umntwana kaThixo abetheka aphume ekaleni. Aphinde ubone umntwana kaThixo because indlela ayikafiki destiny your death day. Let me tell you, there's something about yazi. Usazi ba usathana akomani sebenza. I'm telling you. That is why it Bible luphina kufa unomvela lwakho. Luphina this uloyiso lwakho. Yabona noma umuntu ebesebenzela uSathana more than 7 years. Akonwa uSathana umphefumulo weSathana ungekaphumi kulo. Umuntu ngoba Thixo anokuthi sekunqanyiwe kuthe wawa waphukukweza kodwa ngexesha lokugqibela who knows. Uthaba lonwaba mhlaba uphume umphefumulo umuntu ekude elumabalweni lukaThixo. Yalento kuzokwenzeka into mangithatha before yenzeke. Yabona mnethu umuntu obeyisatanist. Mnethu umuntu obeyi-antichrist. Mnethu umuntu obeyi-devil worshipper. Ozohlangula kulombono. Andithethi kona abazalwana abangakhange baphakathi abawenje bewa ebukumkani bokaThixo abancedisa. Izobona yabona umzalwane obewile waza kaJoyina yakhejo sasenziwe lo ngoba izobona. The way people azopheleta ngayo. Do you know the reason? Masini umzalwana ngokwegraphs omane I copy ku open hyperbolic life. Umane ngena phela phumeke aphela ngene phela phumeke open hyperbolic type of a graph. But uThixo usebenza ngeparabola. Iparabola ila graph emanisithi mathumbu itarot obesikashana igraphe emamano lehabane iyanyokela uma ayinampostoli lekithethayo ayinamprofeti. If ungumzalwane you live a parabolic type of a graph. Same applies to the church. Kunamaxesha as a born again Christian over is just phambili
izinto zirama, izinto zonke zinencasa kuwe, useva kamnandi ekupompotha uthini, but within a while ijika. The life of a brethren is parabolic. In church was in the church ages. There's this church age. If you the church age, when kuzo change the church age, what a confusion it is. I'll tell you why he says it. I was change the church face, church age. People allows the devil to penetrate in the church. Kuvuke i-devil worshippers, kusebenza ama-Satanists, kukhona ama-antichrist in the church. Kude kuthiwa ayisekho imfundiso. Hey, ndive kamnandi ukuthi izoqalaphi into yethu. Yabona ngexesha lodade uBheki odade ngithi oba ucheleza oba uduma. This is my analysis. Ayikho biblical. So alisabject bathu nto ayinokufundisa besho ingqondo yakhe nami ingqondo yami. So ungathi uthe uyizwela ushona. And abantu bangakho offended because siyatishana silungise bantwana. To be honest, ndithi na igraph ngexesha lodade uBheki ndingathi yayidisenda kwa science. Xa into idisenda itsalwa yi-force of gravity. Scientifically into ehlayo ayisokoli njengenyoka. You need more force and effort to push than to pull. Jonga wenza basingasingalesilo amandlanamsebenzi man make sithele nami imenta nje lamadilisi. I believe probably 80s because kufike ngempela alubheka usoda ngo-1985 abanye ngo-80s njalo. I believe ngexesha abadala the generals of our faith in the black community ngexesha ziphapha ngoThixo kuvela igraph iqala uku-ascenda. Umzekelo, the Bible says we move from glory to glory. Huh? We move from glory to glory. But why after these generals the church deteriorated? Now you must be honest. Utakungiti wasefinishi itimbatha yamasithatha imali yakhe wayevele nje amisa man of God amisa nje into oyi-1 amisa ilayi edonse ngamandla kathini abeke kulo bonke bosulele yayaphilotho no unga-end up uthi akusathandazwa akusafastwa ibile ixesha. Alright, ngalamandla ayesenza uba kungabikho lula uku-operate kwama-devolution in the churches. Ngalamandla ayesenza uba i-holiness kungashiftwa kuwo in the churches. Ngalamandla ebesenza igospel uqala nihlonishwe hayi njengelethu ngalomandla.
Abheke intoni lexesha. The privilege of understanding times and seasons of God. Ukuze singagxekani, ithathene as a subject matter that has affected the church in the church. Ijika nathi. And ayonyukayo kwafakwa with more power. Lahlaselwa ibandla. Wavula uThixo. And the enemy yakhe uba soza liphinde ibandla libe intact. Kanti uThixo befani. Oh, Nkosi yami. Ukuthola khona iglass. Ngiyathi ngiyazibona iglass. Ngiyazibona iglass. No, namhlanje sizoncokola. Umoya oyingcwele. Sebenza ngokungithi. Wawuphuma from this vessel. Because kune-tastes, spiritual tastes. Kukhona umuntu ongamgcina e-Assemblies of God angaze akhule spiritual. Because i-taste yakhe yasifika. Then uThixo ngokwazi abantu wakhupha kulomthombo omnye lo moya oyingcwele waqabazela uThixo. Waqabazela uThixo xawuzimana ingcwele isifana national. Waqabazela uThixo afel gospel. Waqabazela uThixo Baptist Church. Newesile yaqhaqhazela. John Wells yakufana. Mamela. Ngelo xesha bonke the graph was still descending. And it iqala igraph ukwenyuka. Wavula uThixo. Lwangena. Yabona komemabandla from church board. Uyogcina koChina. Each and every committee imakiwe the devolution. Wavula uma mamela. Lenta God knows times ahead. Uthixo umesaza kwawuthi xa kukuyisifingo xa ibandla liphelelwe ngamandla. The very same power ebeyigcine ecaleni for another season. At reinstate. Yazibayi semishilo abanyamathi. Ndithi manje ukwenza balento ingaphakamisi umuntu. Lamanzi lo moya wagalelwa eAssemblies. Wagalelwa eFaith Mission. Wagalelwa eGospel. Wagalelwa eBaptist Church. Is the same level party kwi-last days. Ndizolihlanganisa lonke elabandla ngalo moya omnye. Andibangela ndikoke. Nizoyiqaphela mele sesimkile. Kuba i-transition. Finabethu xesha bathi naseqalba. I-transition. Ongcwele understand i-transition. Esekonakele kakhulu. Then uThixo enze utshintsho. Transition. Kuba khona i-groups zabantu during the period of transition. Kuba khona i-conservatives. Abathi lesilaphasidala sebencasa kubo. Yona isilapasi le akusasedwa kuyo but isenencasa ukuthi uyishintshela ntoni uThixo isilapasi pho akayivi incasa uThixo usayiva but incasa seyingenelelwe.
phana yona nasebashani yabona odala abadala abantu mama ningake nenze nantoni ningabusanga kubo because le preaching yami isikakhulu ingangasebenzi kakhulu kuthi of this age yamele kwami. Do you know why I say so? Jonah, bona the rate yokuselwa kotshwala youth ne? Bona the rate yokutywa kwe-drugs youth. Bona the rate ye-sexual immorality kwi-youth. Thina abantu abathunya amaxesha asothuswa when we see abantwana beze-radicals. Siyazi ba this is kinako. It is their time. Njengoba ihlabathi linothusa kuthi thina abantu bamaxesha abathunywe ukwazisa abantu amaxesha asothuswa ubundlobongela kuthi ubundlobongela juvenile delinquency is a sign. 18 uJoel chapter 2 verse 28 uqalile. uJoel 2:28 uqalile lixesha labantu abatsha abazawulungisa ilizwe, abazolungisa ibandla besebenza i-opportunity yoba kunje. Ipower kaThixo isebenza kakhulu xa sebonakele kakhulu. Abantu abatsha botata bami bafuna ukuthandaziswa bafundiswe. Zange ndalibona ixesha eli-highly anointed njengeli kubantu abatsha. Eyethutambuso bangcona funa uqonda ngelifike bengaqaphuki. Eyethutambuso yokubadlulisa just njengoba ibeton was ayizosoka sithi bayos. Eyethutambuso now is to let them pass out. Zange ndababona abantu abagcotshwe njenge-youth of today. One of the characteristics of Africa, back to God, uzovuselela into kaThixo ebekwe kubantu abatsha belixesha. Bazokwenza izinto nathi esingakhange sazenza in our anointing reign. Yazi masiqalisile. Siqalisile. Amen. Siqalisile bangcwele. And mna ndidla ukuthi phaka mfana khaba yo uchabe liqolo manje ngifuna into oshaka kodwa manje ushaka esencinci manje igrace ikuma bangcwele ebona lendoda by this time next year lelo ndithethaza njengoba abebhayo uzobenza ngatshintsho na. Because as much as the church, all of this age, whether uchaphe uchatanga okuyo ngqondo ubalike na yena madoda noyilanda engcwaleni ukuthi izawusokola. Akukho umuntu obanga lento athi yakhe. Into kaThixo ekhuselwe ibandla. Nazi into yokuqala abantu emani understand ne? Njengoba sizolontsha apha eBhayibhile. Ungangagcwali ibandla sebantu ngiyabixana. Ngangendlela i-operations marine spirits ebaleka. I-operations water spirits
I can tell you into the but after we have launched it, just like we have, after Pumel perfume, the time that I sit, oh Paulos, Pampower on you get well. Atupika yena akazangehleshe wafika washumaye komo ya what they and shout about and sashumaye ni mantui disashumaye ni kabesha komo ya disashumaye ni kabesha kuma marine spirit disashumaye ni kabesha kuma water spirit disashumaye ni kabesha kuma ancestral spirit the clay spirit ancestral spirit the kabesha Shazibonza Apai Lisati Endana Inengasa Kodwa Amandla ahamba ne-new syllabus. The spirits in the area. As long as in the sea, devil is free. Esther chapter 4 verse 14. Go to again. If I am a false prophet, if I am a false apostle, there is no need for me. Over this mood, over no more way, Gumoyo Elayo, Amanyeleno, what for night, also some Sasa, Sisowens and John and
wazi amaxesha ngexesha lesapha unika abantu imali yebreakfast. Ibandla liyatyatyaza lidliswa isidudu ngesapha because abalazi spiritual malnutrition in the church because of not understanding times. Ibandla linephashu. One of course liyakuta but lidla ntoni. Yakhona ukudla othi uyadla kancane kumademoni. Uhlele kakhulu kanti nawe uhlele kakhulu ngenxa yakho. You don't know times. Udla udlise nawe. Adle nawe. Yabangcwele, can you research and spiritually how deep is the subject of understanding the times and the seasons of God versus Antichrist? The operations of Antichrist zikwizinga eliphezulu kuba u-Antichrist u-operate lula xa ibandla lingazixesha. Why is the Inkonzo? Hayi bangcwele, it's not about the churches. U-Antichrist has galloped more than the church. I'll tell you one thing. Uba umzalwane uyakhilela usengxakini. Uba ungumzalwane these days ungumverema uyakhilela usengxakini because uvele uboniswe wedwa phakathi kwenyambalala engaboni thu evele ibe wawubona okwakho. And uyavuya uSathane xa uThixo etyhilele umuntu baza batyhilelwa bangamfuni. Yabona phaya emakhaya kunenjato tosasakuyiki nika nizingele phambi kwenu inothuse nonke ingayibethi nonke. Yabangcwele, usengxakini umuntu otyhilelwayo kweli ibandla because once abone u-Apostle December uba unento yokufunkela abantu izinto zethu kusuka namademoni awazakhele ebengamazi tu amademoni asenjoli eNewbrand angaziwathesemele kuthiwa kunomuntu okhathaza obona gqithi before abaxelele and abantu abanje ngabona abantu abazi-victims sokuba xa kwenzeke into just because abathandazelwa abasupportwa boyiswe bohluleke baba number 1 kwi-social network. The very same people obubaxhobisa ngokuboniswa bakuyekela abakuthandazisa ngo-number 1 kwi-social media eyenziwa nguSathane to degrade God. Yazi dadawami ngiyambonga ngegrace. Mina I'm supposed to be dead. As we proceed, I'll tell you izinto ezinkulu bathe banibonisa khona ngeSouth Africa nangebandla. Ngiyasiliswa 40 days. Lapho Thixo kutheni ndizozila eSouth Africa. Who am I? Ananebandla elikhulu anagama wathi uThixo ndifuna inhliziyo yakho ufuna wena. Which means ayindinanga ndodwa. uThixo is searching for the people after God's heart. Amen. Akasebenzi ne-imperfections zethu.
akanamsebenzi nokuba powerless, powerful, weak, strong. God is after a man of his heart. Be it a woman or a man. Ngami ngesibhakaze nayo akasajongi ukubhakaza kwethu siyikhandela inhliziyo nje qha. I sought for a man, as chapter 22 verse 30. I sought for a man. Usafuna loo ndoda uThixo. Come to be that man even if you want tonight. Can you be tonight? A man is a woman. A woman is a man. Biblically, biblically, a man, a woman. Uthixo nalabebali, he is looking for such a man at a time such as this. A man after God's heart like David. Don't worry about Daniel, Kobe Moto, Kobe Kilifa, Utikiwe, Kamanati Kusha, as Moto said, Nemani. As Moto Kaisana Gas, O Enkulati, Nitikiwe, Kamanati Kusha, Utiwe finished. Simoto Zamagama Sigantatika Utikwe finish Utiko Bubujeni Obunga Pumi Kuye Obunga Pada Messiena Utikwe finish Utiko Sistine Seshabati Sipume Ebukumkane Bach Utikwe finish Obangate Kusekusha. Yes, yes, the more. Do you commit to just Jesus for the that man she my favorite flowers, sitting a pants, but back to God. Back to God. See, I have a complete. In man, I like you lose a man. Go as a cash. Yes, Lord. In Logos. That's a challenge, guy. The Logos is always relevant. Ndingafunda uPsalm 23 nibheswe nonke. Kufika umfundisi ngomso afunde uPsalm 23 nibheswe linjalo elilizwe. But bantwana, not every relevant scripture is the scripture of the time. The word of God may be indeed relevant, but in power it will rema than Logos. But in rema we prove the Logos. But the power is from the fresh spoken words for the season by God. Then you use the Logos to test whether it comes from God. This is the assignment for tonight. And share one. Ingaba after Sudan. Now the return Iban send a special question. Send a veil and a cash. Because some of them, of course, they all come here. Say, don't worry. Say, yes, we used only 12 disciples. Okay, but that's a funny quantity. Full quality. Not any love. You are this quality that God is seeking for. Then this is your assignment. Ungadlili sabantu breakfast ngexesha lesahara sihluthe isisu utyatyazisa ubusuku because isidudu inconco iyatyatyaziza. That's why ibandla le-week alinayo spiritual fitness. So udla all the foods qualities as called. Uba ngaba ibandla ne-protein lot phela nge-protein because awushele lo ibandla. Leli ibandla shaka ngomthixo wenza uzokwenza kanje or wenza kanje actually nature yakhe. Eli ibandla uliphaka kule-protein alivele nto imineral
aliphela kakhulu vitamins alele carbohydrate ufuna ntoni umuntu akaphili ngeprotein yodwa uyasidinga isitashi nobe iminyaka ekaninzi elabandla elisitashi lingekho you are nothing elabandla leziproteins wena sitashi ingekho you are nothing kuzopheliswa lonto ba owesitashi azibone bethe izamntana fona ngale nje nabo izaba sikufanele manje umshana sana into endithunywayo ilale qha lula nabantu ngithunywe nguThixo umzimba. The message of the body of Christ is the kingdom message that we remember. Njengoba ndithunywe le message sithunywe sonke. Amen. So that ningandibeki as if ndini. This is what God wants. I-essence of God if ngamehlo ibonela umzimba wonke. If ifemishini impumulo isazalela umzimba wonke. If African gospel ngumlomo ithembela lona umzimba wonke. If i-Baptist church zindlebe ivela umzimba wonke, then yintoni eyenziwa nguThixo kweli ixesha udiliza i-church walls, breaking church walls. Why? Our emonayo just because bantu ngenxa ye-mentality yabantu anilibandla abantu leni convention nibona istadium sephuphuma kuba hayi elilethu bandla bazwe noba nabaninzi ngokwesikali you may be owing 0.00001 ngokunokweni igcwele istadium okanye igcwele manje khona ndawo bhaka zemoto zebandla ngokwe-measurements kaThixo awunango 2 kg ukuze 0.0001 from the body parts. Your church may be an international church. Ikhona South Africa, ikhona Zimbabwe, ikhona Atlantic Ocean, ikhona people. It's but ngokaThixo i-organ enye qha. Be it is an international imehlo qha. Ubuninzi bamehlo akujiki amehlo bezindlela. Ohlala if ungamehlo niba ninzi ninjalo mega church but source nibe ndlela as mega as you are and uchaba alizobetha amehlo alisoze lize negift yokubona lizonibetha liphethe gift yokufa lusazi bangeke uyongaza endleleni salubetha breaking denominational walls. The purpose of Africa brought to God in the Bible of so that are so undermined. Endleleni yile nkonzo ezindawo zokuthopa. Noma uzokubona ukudla, uzokubona uyelezinyawo. Angathi ba ubona iplate inhle ungela nyawo zokubuyela. Futhi uzawudla okubolileyo because kuhle ngamehlo but kubolile awunamphumela. Jesus. Uzawuthayiswa ungafuni indlela nje. Uzothi uhluthi usazile kanti uyemotweni ipho bemanqo yakho because indlela andamani. Siyadingana njengamalungu.
amandla kaMoya Oyingcwele asusiwe nguThixo in our churches as organs. Evangelho, legal ndisuka kuyo sebani. Engakanilinge nicinga yo, blessed is that church engumzimba, i-organ. Kungenzeka uba legal ndikhokelayo ile ndawo yetoilet kungenzeka. I got better off just because inenhloko ejile right is an organ. Idingeka ingene emzimbeni ukuze nezinye inkonzo benefit ngayo. Can I tell you? Zabi belos. Ezishayini ngiqamba ngibona. Zabi belos. But after this crusade, Jesus was born. Why? In miracles, zivalwe nguThixo ngoba denominational minded. If ungangekuthi ngexesha unemandla unebhokwe church but ifocus yakho ingabikho kwibhokwe church elimehlo ilisemzimbeni wonke, amandla uzowafumana ngokomzimba nanobe-organ. Nasi continue to science, doctor science. Nasi isikali sesikali kuba amabhoko lithi ekusikali yakho usedla ikawo yakho mabhoko ikawo lithi because nebaninzi ikawo enkulu egcwaliseja but into i-organ eyi-one kuThixo. Namehlo wakho ke amabhoko wafaka esikalini awesha ntoni 0.000 something amehlo wonke emzimbeni. Pumlo church yamabhoko thatha impumlo le uyifaka esikalini 0.000 noma inyawo zingene but they will weigh less. Bangcwele usathana uligqiba ibandla ngo-divide and rule. The spirit of disunity which comes to divide them and rule them, leave them as church organs. They must never unite to form the body which is so powerful in the powers of darkness. Senzo intoni miracles. Once uThixo akubona senzo abantwana. Once uThixo akubona bishop abona as much as you are the founder of this church, but your mentality is not about your church. It's about the body of Christ. Uthixo blesses you with the power of the body. Amen. Come closer. When the enemy comes to attack you, ujoba luze ngeyiphi organ, luze ngendlebe, uyashita okay, let me take the power of the ears. Because zonke organs kuwe xa luza utshaba ngepower lempumulo ujika umzimba uze ngempumulo. Then you will operate in the gift of miracles, signs, and wonders that are meant to build the church, not an organ. Says the Father. Akukho nomnye umoya ongalwa oyise, a man or a woman of God egqitywe tu kwi-churches. Jongani uAfrika back to God uzokwenza le nto. There is a word that separates. Yabona masiyabona ujonga separate indlebe emehlweni. There's a wall that separates amehlo empumlweni. There's a wall that separates impumlo emlonyeni. There's a wall that separates izandla ezinyaweni. Every body part ijongwe ngumchasi so that ingadibani nenye. Yiyo lento umuntu oshumayela uAfrika back to God ezoba ngathi yena uyalekwa but the more the labor, the more in power of the body, you
yophathiswa kuye. I leave you with this assignment. Esther chapter 4 verse 14. Uma ngithena thula bafundisi bami apheqeleka ngeli ixesha uThixo uzivusela umhlanguli webandla lakhe laseGqeberha, kodwa wena nebandla lakho you are in for the high jump. Masiphala. Prophet Kwama also prophet because of this message. God bless you. Because I want to prophet a prophesy based on the word of God. The book of Esther, chapter 4, verse 14, is your assignment. And in your assignment, in a slogan, break